Ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema mai vei kemuni na veiwekani. Cola vinaka tau Seniana Delana. Dou bula vinaka na sema tiko mai Okaladi, mai Niusiladi. Kia ora. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka Kele Brian Clement. Ara na yadra Jim Delai. Vinaka vakalevu vei kemudou na wekaqu mai Ra. Na sema tiko mai na veitalanoa ena noqu ivatavata ena ulutaga ni ulu vakaviti se bui ni ga. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara. Ena siga vinaka nikua, ena rua tiko na noda vulagi ni bui ni ga. Eda na gade tiko ena yasana vakaturaga o Namosi. Oti eda na qai 6 na kaloko eda na qai gade ena yasana vakaturaga o Macuata. Na rua tiko na noda gone yalewa, gone yalewa iTaukei, e rau na veitaratara tiko mai ena mona livaliva ena vuku ni ulutaga ni ulu vakaviti. Ka ni marau tiko ni lelevu era vakamuria tiko mai na ivatavata oqo, ena noda veitalanoa tiko kina ena veivakauqeti ni ulu vakaviti se bui ni ga, eda dau kila tu. Ia ka ni marau ni rawa vei ira na marama era sa sureti tiko mai mera mai talanoa ena loma ni vatavata oqo, sa rua oqo na macawa. Ena vula kece o Julai. Se na vula icukicuki. Da marautaka sara vakalevu ni ra vakaio tiko mai, lelevu ra vakoitaba tiko mai, e so tale ga era na sema tiko mai, era na veitalanoa vakaveitacini. So tale ga era na mai veitalanoa vakaveitinani. Sa ka ni marau sara ni ra levu era ciqoma tiko na kerekere malumalumu e gole sara tiko yani qo ena yatu Hawaii, mera gole mai, mera mai talanoa tu na veivakauqeti. Ia nikua, eda na gade mada i Namosi, dua na gone yalewa ni Namosi e sema tiko mai qo, marautaka ni solia mai o koya na nona gauna meda mai veitalanoa vata. Ia, se bera mada eda na rogoca mada dua na sere, na sere eratou kilai tani kina na wekada mai Nabukebuke, na sere ni mai vei iratou na Cripple Serenaders, Au Sokota Cake Yani. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Au sokota cake yani, uciwai ko na mua, manumanu era sere mai na veitokai dua. Sa rogo vinaka dina na sere oya, mai vei iratou na Cripple Serenaders, na sere Au Sokota Cake Yani. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa gole tiko yani qo na vakabula vei kemuni kecekece sara. Vinaka vakalevu na nomuni vakatudaliga tiko mai na loma ni rua na macawa sa oti oqo. Marautaka ni rogorogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veiwasei ena vatavata qo ni Talanoa with Doctor T. Ni kakua ni leqa na noqu mona livaliva, e tao tiko vakalailai na noqu video, baleta ni caka tiko na live, qiri tiko mai na lumequ gone yalewa ena telefoni. Mani tao kina vakalailai. Oti ga qo na qai basika mai na mataqu, ni kakua ni lomaleqa, au sema tiko yani qo, ni rogoca tiko mai na domoqu, ni bula, ni bula vinaka. Dou bula nako na Takona Lavo, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara ena noda vanua e Viti, ena 14 na noda yasana, vaka kina na yasana vakaturaga o Nabukebuke, Namosi, ena siga vinaka nikua, ena neirau na mai veitalanoa tiko kei na noda marama vulagi dokai, gone yalewa ni Namosi o Tarisi Vunidilo Roko Togalevu. Gauna oqo meda na vakabula sara vua, bula nako Tako. Bula nako Yaca, bula nako vei kemuni na sarasara tiko mai. Vakamacalataki au mada, na yacaqu o Tarisi Vunidilo Roko Togalevu, au gone yalewa ni Namosi, ena vanua vakaturaga o Nabukebuke. Au vasu tale ena koro Namosi. Au vuli mai Namosi Primary School, kalasi 1 yacova na 6, secondary school, form 1 yacova na form 7. Oti na nai mani dewa sarava na vuli toro kaba vei na University ni Ceva na Pasifika, na 2019, me yacova mai na yabaki qoi. Au vakabauta sa bera na oti beka tu na vuli yabaki qoi. Au keitou lewe vitu, au tini vua na dua na matavuvale lewe vitu, va na tagane, tolu na yalewa. Oh, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu vakamacalataki iko mai ena gauna nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu solia na nomu gauna me daru mai veitalanoa ena veivakauqeti me baleta sara tiko ga na ulu vakaviti, e. Ia, Yaca, na nomu vuli tiko mai Namosi, nomu tubu cake tiko mai na loma ni koro mai Namosi, levu o dau raica ni ra ulu vakaviti? Io, io, levu sara. Vaka e vakaukauwataki sara mai na koro me da ulu vakaviti, se tabu na ulubale na loma ni koro. Isa. Na cava nomu nanuma, Yaca, na nomu rogoca na vakatutunai me vakabibitaki na ulu vakaviti ni o se gone yalewa lada mai, nomu tubu kaba tiko mai, o roga tiko na lawanai, na cava e dau bau tu nomu vakasama? Io, vakabauta ni sa ma dua na itovo ma practice tiko makawa tu mai na koro, e. E tara e rawa ni saqati te, sa mai yaga na me ta vakatomuri baleta na noda itovo, e. E vaka ni ta sega kaba tiko mai, ma ta roga tiko mai ni yaga me ta vakabuni ga, tabu na ulubale. Sa vinaka, vinaka sara ga Yaca, na nomu wasa mai na, e, baleta ni na veikoro na marama keimami sa mai veitalanoa tiko na loma ni vula oqo, e valu ra kila tiko ni yaco tiko na veisau ena noda veikorokoro, veisau e Viti, e, na nomu wasa mai ni na nomu vakasama, o kila na ni koya oqo, e kilai tani ia na vanua na Bukebuke, te kilai tani ia o keda na marama ni Viti, e. Vinaka, vinaka vakalevu Yaca. Ia, me baleta na nomu tubu kaba tiko mai, nomu vuli tiko mai Namosi, bau dua na cakacaka ko dau tadratadra tu mo na vakacakacaka ia, na nomu se vuli na kidi, nomu sa vuli tiko mai Namosi Primary, o lai yaco na Namosi Secondary, dua na cakacaka ko dau na kwati tu mo lai yacovi? Noqu tubu kaba tiko mai, au se kida mai va primary, vaka dau vavuli tiko i siga, dau koya tiko mo vaqasenivuli. Sa na isa mai dau va high school, form 3, form 4, form 5, sa mani vaveisau na noqu vakasama. Baleta beka e levu beka na vakasala beka e dau tukuni beka vei au. Ko na au sa mani va, au na kwati mo vacaraka beka va na baqe, dua na ka vakadai. Vinaka, vaka au tatarataki tu da, au tatarataki tu da. Au sa mani koya da ne, mai lewa kece ni Kalou. Ia, koya dina sara na, koya dina. Ia na nomu vuli tiko mai na koro, nomu vuli tiko e na primary school, secondary school, ko marautaki ni voleka toka ga e na koro nomu koronivuli? Io, au marautaka sara vakalevu. Warai tale ni vaka ni koro tiko tauni ra vodo tale vakabalavu qai vaka koronivuli. Voleka toka na taubale mai, mai vuli lesu tale. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Au kila ni valu na gone na so tale na veiyasai Viti yaca, era vodo tale na idini cavu, e? So era vaka ko ira na gone mai Yasawa, era dau bau e na nodra vale, galo ni siga Vakaraubuka, era sa vodo boto, ra lesu tale na nodra koro, ra vakarauwai Siga Tabu, galo ni Siga Tabu, suka na lotu, ra qai vodo tale vei na boto me ra va board. Qo era va board tiko qo ra kalasi dua. E, kalasi dua, kalasi rua, kalasi tolu. Au dau vakasamataki tiko, dau kila vaka e dau kakana e yaloqu niu dau vakasamataki, isa ko ira na gone qoi sa ra gone lada, e? Era na kwati me ra tiko voleka vei nodra lei, nodra nau. Ia na vanua era tiko ia e vakadredretaki me ra taubale na. Io, ko taubale na, te? Io, e kalougata tale, e. Ni vaka ni koro na era dredre ca sara, e. Ni dua na opportunity levu beka e koya ni rawarawa ni tautaubale, warai leqataki tale na transport, e. Warai dua na ulubale. Dina sara ga. Warai tale dua na ulubale, e, me da kua. O, au na warai ni macala, au na rawata noqu veitarogi, baleta au sa mawale vakaca na taubale, te? Ia. E, kena ibalebale vei kora na gone ni Namosi, ni ra voleka toka ga ina koro, dodonu me ra sasagataka sara na vuli me ra rawati. Te vakacava ya? Io, io. Ia. Ia, au kila ni ra levu na gone ni Namosi, e levu sa ra vakarorogo tiko mai qo, i kora na ex Namosi Secondary School. Sa maraki tiko na yacana, sa ra tekivu ruku mai loma ni nodaru classroom ni veitalanoa qo. Vakabula mada vei kora ya, e valu sa ra vakarorogo tiko mai qo, kora na ex Namosi Secondary School. Isa, dou bula lako, vinaka na sema tu mai, bula lako na tukuna na lavo. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Qo ra vakabula tiko mai qo i kora na ex Namosi Secondary School, au kila vakabula tiko mai qo ratou na vuvale nei Setefano Cakau, ratou sema tiko qo mai Australia, dou bula nako vei kemuni kece na vuli oti e Namosi, dou bula nako, vei tale ga na raivoqu ratou mai Narukunibua, era sema tiko mai qoi, manako, manako vakalevu sara na nomu sema tiko mai na noda veilaquaki ena siga nako nikua. Valu tale na mai na Kadavu ra vakarorogo tiko mai qoi. O rawa ni kila na cava ra vakarorogo mai ka, ko ra mai Kadavu. Me levu na mai Namosi me ra ruku mai qoi. Dou bula nako mai Kadavu. Valu vei kora na tukaqu, taciqu, na luvequ ra sema tiko mai qoi. Naka vakalevu ni na kamikamica na veitalanoa nikua ni keirau mai veilaquaki tiko, keirau na veiyacani. Na noqu yaca qoi, na yaca mai Kadavu sa makau sara qo ena bukebuke. Au marautaka ni vakaio mai noqu yaca me keirau mai veilaquaki. Au marautaka tale na ni vakabuini ga tiko noqu yaca. Au marautaka sara vakalevu, sema tiko mai nikua me keirau veitalanoa ena ulutaga ni buini ga se na ulu vakaviti. Vinaka vakalevu yaca. Ia vakacava yaca na nomu sa qai toso kaba ena vuli na Namosi Secondary, na nomu sa nanuma mo sa lai vuli ena vuli toro kaba, e USP. Vakacava nomu sa vavuli e USP? E valu na ka o sotava na nomu vavuli ia mai na duidui ni nomu vuli mai Namosi, ni o taubale tiko ga ena koro e Namosi, qo sa bau sara na koronivuli levu. Tamani veisau, tamani duidui levu, e. Vaka ni tu na mai na koro, au primary school tu na koro. Au kila bau beka na mai Suva dau bau na bau vata mai kina, au bau na mai lesu tale. Kila toka na tauni beka na food town kina na. Au kila noqu vavuli e USP na 2019. Dou tauri au beka tiko dou toka na yabaki mo vaka mo adapt. Mo adapt tiko vua na vaka mo kila na gaunisala, vanua qoi, vanua cava tiko qoi mo kila. Tauri au tiko dou toka na yabaki, noqu vavuli. Vaka e levu sara na veiveisau. Na noqu vakabuni, au vakabuni ga tu mai, noqu mai vuli lesu, vaka niu raica ni voli beka noqu itokani, keimami vuli vata beka ni ra ulubale beka. Vaka dua na kwati mo ulubale tale ga. Au vakabuni tu mo coach dua na gauna dai. Vakabukata mada tu. Au mai saga mo lum relax. Oti na dai mai vakatini, vakacoach tale tu, buna ga lako tale tu. Isa. Tara sara na me au via taroga tiko ya baleta na kila na peer pressure, e? Keda toto sa na roga tiko na laqu na, peer pressure. Valu vei koya na noda friends, e? Era na kua, "Ei, Tarisi, keimam va relax na ulu i keimam. O yau sa vakawabalavu na uluqu. Raica na uluqu sa balavu tu na kena wa." Era na kua mai, "Ko tale na bau mai va relax tale na ulumu." Io, io, na veitalanoa qo, ko tale na sotava na pressure na ite. Ia, na pressure tale na ko vaka sa dau vaka ni ulu vakaviti tu na. Isa. Niu raici koya ni seweli tu na ulu, rau tale sa vei seweli tale na ulu. Isa, ia na kena va na nomu raica ni sa welu na uludra me veisau tale na ulumu, ko cava, kerekere vei nau vei late, na nomu digidigi na ya. Noqu digidigi na ya. Ia ni sa welu tu ya na ulumu, dua na koya koya o lei vei koko, ni sa mareva na buiniga, sa ma sa welu tu. Ole, cava cakava na ulumu, o se tu na ni vabuiniga tu. Isa, vinaka, vinaka sara. Au kila ni vakarogo tiko mai qo lei, vakarogo tale tiko na monau. Dua na koya o via kua vei rau ena nodrau vakavuvuli mo cuqena tiko na, mo tokoni tiko na ulu vakaviti. Dua na koya o via kua vei rau. Vakanananataki rau na nodrau soli tiko na vei na vakasala. Mo dau vakatulewa, mo vakatulewa dodonu, mo vakatulewataki tiko na koya nako. Mo kua ni dau veimurimuri. Mo dau vakarorogo. Vakabibi na itovo mai na koro, e. Dina sara. Dau rokovi ko ra qase vei au. Wede. Isa, vinaka, vinaka vakalevu Yaca. Ia qo na nomu sa tiko USP, na lesoni cava o sa qai digitaki mo vakavulia, ya? E USP. Au caka, au apply taki mo caka banking and finance. Qai ratou qai kua vei au ni 2014 sa ma remove taki. Au sa mani caka marketing, IBM vata kei na finance. Oi, sa dina. O marautaki na nomu vulica tiko na veilesoni qo ya? Io, marautaki sara. Levu na koya vou tavulica. Dina. O, vinaka sara ga. Ia na nomu tekivu vuli mai USP, qo saka vica ni yabaki qo, sa na voleka beka ni o tauri vola qo ya? Io, au tekivu na 2019. O, oti sa noqu semester sa oti. Oi, sa dina. Kena ibalebale, dua ga na gauna lekaleka qo sa na tauri vola, e? Ia, dua na ka vaka. E, vinaka, vinaka vakalevu. Raica, kila na valu sara na vakarogo tiko mai era na raica na, vei keda na gone yalewa, gone yalewa ni Viti, gone yalewa iTaukei, vuqa na gauna era dau kua na itubutubu, ni da bau eda vakavuli dua na vanua, eda matataki tiko na noda vuvale, eda matataki tiko na noda mataqali, noda yavusa, noda tokatoka. Era na kwati mokora me da varawati na noda vuli, e? Ia qo sa na voleka sara qo ni o tauri vola. Ia me baleta na nomu cakava tiko nomu cakacaka qo, na veilesoni cava mada vei ira kece na lesoni kece, cei na lesoni na o dau taleitaki o koko? Na marketing. Au taleitaka sara vakalevu na marketing, baleta ni koya it open doors, open so many doors, e. Wow. Koya, io. Makete ni bisinisi vaka na. Levu sara ko vulici. Levu sara ko sori ke kila tiko. Ida, wow, vinaka sara ga. Dua na marama qo e taro tiko mai, taro tiko mai o koya na cava na vakabalavu ni IBM. Na marama qo, na yacana o Katerina Rokatogolevu Ralia. E kerea tiko mai na marama levu qo, na cava na vakabalavu ni IBM. IBM na International Business and Marketing. Wow, sa dina. Kena ibalebale na nomu vuli tiko qo, e ruku tale tiko na yaloma na international business, e? Io. Wow, vata kei na marketing ko nomu wasa tiko mai na, e? Kena ibalebale na vei kemunu na vuli ena veitabana, e? Sa na rawa tale ga ni o tadola na vuravura levu, e rawa tale ga ni o vakacakacaka tale ga i valagi. Te vakacava ya? Io, yaco, io. Kevaka mai na tubutubu ni Kalou. Io, dina sara ga, e, dina. Na tatadra, e, tatadra kece tu, e, vei keda, ni da vaya, da tiko i Viti, totoka, da tiko i Viti, da yaga tale ga noda vanua, kevaka da via bau i valagi, o valada qoi, koya dau nona cakacaka o koya, dau vakasaravi koya na koi valagi, ra dau bau tiko ya o Isoi. Dau nona cakacaka o valada, ra vakasaravi koya tiko, qai vakatarogi tutua. E vei beka na vanua ra bau mai ka, ko ra na tamata vulavula qoi. Koya sara o tutua e vale. Valu qo ra bau mai Canada, valu qo ra bau mai Japani, valu qo bau sara mai Jamani. O valada sa qai dau vakasama tale tiko. Kevaka ko ra na koi valagi qo ra bau mai Namosi, au tale na rawa ni bau nodra vanua, te? Raica na? E, koya sa qai dau vakasamataki tiko na, e dua na gauna na e caka tiko na viri helicopter, na koro na gasegase da ratou mai na koro, e, na viriviri tiko vakaveitalia. E, ia, mai na viriviri, na gauna qo, e, o valada sa ca wiriwiri wavoki tu ena veiyasai vuravura, ia, kemudou na tako. O ratou na lavona, e ratou dau viri helicopter, kemudou na tako, dou na siviti iratou tale, e, sara, te vakacava ya? Ia. Vinaka, vinaka, isa. Katarina, au kila sara so beka nomuni taro, na IBM, International Business Marketing. Vinaka vakalevu na taro, Katarina Rasiralia. Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, yaca, na gauna qo e ko sa internship tiko. Rawa ni vakamacalataka mada, o va internship tu vakacava? Oi. Au a baki sa oti, au vaka ni au keitou vuli tiko na, kalasi tiko na, ko sara tiko neitou tita. Kemunu mo na sa mai apply rawa tiko baleta gauna qo ma dredre na vakacara, na vakacara cakacaka, e. Io. No sa mai apply rawa tiko. Sa ni au sa mani dua sara noqu keitou kalasi vata, koya attach tale tu na FDB last year. Koya sa mani soli tu mai vei au dua na email address na. Oti sa mani, au vakatovolea sara tu na email taki tu noqu ivola application. Sa ni mai wawa tu. Vula o Maji sara a qiri mai. Caka mai na qiri mo tukuna mai vei au. Kevaka e, keitou mai tara na nomu ivola. Kevaka e dua na ka qo i lala vaqo, ko sa na rawa ni curu mai. Sa na i, au wawa tu. Vaka sa valu sobu tale, sa vadede, sa va March, April, va oti ni macawa beka ni April. Sa mani qiri tale mai mo sa va start sara. Sa tiko attach. Koya dau. Au marautaka sara vakalevu, baleta gauna qo e dredre sara na vakacara, mo na va attach ke. Dina sara, ka dina. Da rawa ni kila na nomu va attach qo, ena dolava ena matanikatuba na nomu vacakacaka, e? Io, ia, ia. Levu sara ko vulici, levu na ka suri ki kila tale tiko ga. Isa. Kena ibalebale nomu va attach tiko na, io, va maliwai kora tiko na, tiko sara ga na tabana ni baqe na, ko tiko na Fiji Development Bank, e? Io, tiko na, io. Sa dina, raica, vei kemuni na vakarogo tiko mai, qo dua na ka eda veivakayaloqaqataki kina, e, vei ira na luveda, so beka ra vuli tiko na vuli torocake, na FNU, se na University of Fiji, se na USP, na university se vuli torocake cava era tiko kina, me se bera ni ra tauri vola, Sa dua na ka bibi ya me ra sa tekivu vaqara cakacaka rawa, ra tekivu vaqara internship rawa, na gauna ra qai lai tori vola kina, sa ra curu rawa tu ena so na tabana ni cakacaka, e. Vinaka sara ga ya yaca na nomu sa lai intern rawa, sa rawa ni biu sara tiko ga na nomu CV, e. Na nomu sa va tiko ena FDB. E levu na nomu itokani o sa lai veikilai vata kei Kora ena Fiji Development Bank? Io, levu sara, levu sara keitou sa veimaliwai, kilai, na sa vavulici au na cakacaka, me caka vakacava. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu yaca. Io, dua na ka au dau raica tiko, noqu vakasaravi tiko e vola ni taba na nomu va tiko e USP, kei na nomu sa mai caka internship qo ena Fiji Development Bank. Au dau vakasaravi tiko baleta ni o koya ko ni vakabuni ga tiko. Vo na gauna ni ra taba tu mai vaqo na veimataqali tamata, e dreta na mata na vei ko ira na gone yalewa era ulu vakaviti, e. Daru na lesu tale qo vei na ulutaga ni ulu vakaviti, ia nomu tiko mai USP Nai, bau mai na idre, e? Na idre nomu koya tiko mai ni o na koya tale na me cava na ulumu, me bale na ulumu, te me vakamusu na ulumu mai muri, te vakababa beka vaqo, te vakababa vaqo. E, ko na kena yacana beka vakaperitania na fashion, e, na kena veimataqali. Ia, o sa voleka ni tauri vola qoi, o sa qai lesu tale mai na yalo nomu vakasama mo ulu tiko na vakaviti. Na cava mada e vakadeitaki koya tiko mo digidigi mai na nomu kena musu na ulumu Nai, te me sa welu na ulumu, na gauna qo sa na koya, au sa na via vakabuni ga tale. Na cava e vakauqeti koya, ya? Kila, na vakabuni ga e dua tale gona sa kila, e is a way of appreciation, appreciating the culture. Mo dua tale gona sa soli kina noqu vakanakonako vua na vanua se vua na itovo e mold-taki au mai na noqu tubukabu tiko mai. Me yacova na noqu vanua se me yaco tiko qo. Na dua tale gona sa soli kina noqu vakanakonako as a token of appreciation, e. Dua tale na kila, e, na vica beka na generation beka mai qo, e sa na warai beka na vakabuni ga, e. Kila, e, qo e dua na gona sa me tavakukutaki ia. Me ra tubukabu tiko mai, ko ra tubu tiko mai qo, me ra sa mai raica tiko ni vakabuni ga tiko, me vakauqeti ko ra tale, me ra vakabuni ga tale. Sa vinaka, vinaka vakalevu yaca. E, daru na suka lesu tale e USP, ena nomu vuli tiko, so na lesoni o taura e USP, bau raica tale valu tale na gone yalewa iTaukei era vakabuni ga tale na? Io, levu sara na dau vakabuni ga. Dau vaka dau vakaraica tale era vakabuni ga tiko, vaka dau unu tale mo vakabuni ga tale. Ia, isa, e vaka e veivakauqeti, e? Vakauqeti sara. Ia, baleta ni vola na gauna o na nanuma, isa, o yau taudua vaka na au vakabuni ga tiko, ena dua tani tu beka na kequ irairai, ko ra tamata beka era na vakalialiai au beka. Ia, e valu yaca era dau laqua vei koko, ena laqua nako, ena nodra vakanakonakotaki koko ni ko vakabuni ga? Io, io. Levu ra dau kaya, "Ei, rairai nako sara na ulumu. Ko ni kuti na ulumu." Isa, raica na, e? Ke da qai raica kevaka e warai ni o vakabuni ga tiko, ra tamata na era na warai ni laqua vei koko, te? Io. Ia. Sa, e, vinaka, vinaka vakalevu sara ga yaca na nomu tutaki tiko na vakabuni ga, nomu vuli tiko na university, ena levu na idre na bau mai, me vaka o wasa tiko mai liu nai, e? Sa lai yaco na gauna koti mada na ulumu, warai dua na kena leqa nai, sa welu mada na ulu, warai dua na kena leqa nai, ia, e talei ni da raica ni o koko qai nanuma, o, sa na lesu tale, meu lesu tale meu na vakabuni ga. Baleta ni soli tu vei keda na galala, e? Me noda na digidigi. Io, e ka ni marau sara qo ni sa na cakacaka, sa na soli vei koko na galala, sa na rawa, sa na levu nomu silini, levu nomu sede, sa na rawa ni o lewa. E bena na ulumu, te cava via cakava na ulumu, sa na tiko na kena ikolo. Te vakacava ya? Io, io. Io. Isa, vinaka, vinaka. Au kila ni ra lelevu sara na vakarogo tiko mai qo, yaca na kora na itubutubu. E, tubutubu na marama tina. Dua mada na nomu laqua vei kora na noda lei. Vakauasivi nomu kaya tiko mai vei na nomu vakasama e loma ni, nomudou vakanananu tale e loma ni koro mai Namosi, e. E valu vei iratou nomu nelevu, nelada, valu nomu tutua, tatai, era vakabuiniga tu. Dua mada nomu laqua vei kora na ivakaraitaki nako vaqo vei koko, baleta ni ko tubu kaba tiko mai, o kora qo era nomu ivakaraitaki tiko. Io, kila, kevaka ra ori ke vakabuiniga tu o kora, kora marama ra tiko mai na koro, era ori ke, o keimami vaka tiko mai, keimami na ori vakabuiniga tale. Na koro ra vakauqeti keimami sara vakalevu. Na ni vakanananakutaki kora tiko na nodra maintain taki tiko na nodra buiniga, na nodra kua ni setaki vara kei koti. Io, kila, ratou ka ni dua, kora tale na kena marama ni koro, kora na levaleva, e. Ni dua e ulubale a vaka qo, e dua. Kora dua levu sara. Ko na ni dua e vaka ni ta vakabuiniga vaka qo, kora na marautaki. Ko na ni. Sa dina sara. E vei kora na levu tiko na, e dua bau nanuma ni dua e oroga, ni dua beka e vosataki, te dua e neneti yaca? Io, io, sa ra dua neneti. Isa. Ia ni dua e neneti koko vana, e na cava e dau bau tu na vakasama yaca? Ori, io, e ra na lomaqu, io, mo vakasamataki tale ni kora ka dina tiko, e, ni na itovo, e. Isa, dina sara ni kora tale ga ra laqua tiko mai vei koko, era kilai koko tale tiko na, e? Io, e, na dodonu nodra soli vakasala mai vei koko, e? Io. Vinaka, vinaka vakalevu yaca. Ia, vakacava vei kora na gone yalewa, e? Dina ni o sa cavuti kora mai vei iratou na nomu tutua, ratou nomu tatai, e? Vei kora na qase cake, ratou nomu nelevu. O Lei, o Lei mada ga dua na ivakaraitaki nako, dau tavi nako tu ga na nona buiniga, dua na ivakaraitaki nako nai, e? Ia, vakacava vei kora na gone yalewa, e valu na gone yalewa ra sema tiko mai qoi. Au vakarasarava tiko qo na yacadra, vakarogo tiko mai kora na tako, vica na lavo ra sema tiko mai. Dua mada nomu laqua, e ni veivakayaloqaqataki vei kora, na bibi ni ulu ya. Kila na uluda e na buiniga, e. E vakaraitaki keda na vanua tou yacova tu mai ki, yacova tu mai ia, se na noda background beka. Ka ni dua na raici koko ni o vakabuiniga tu, ka na, ei, ko qo e bau mai vata na matavuvale vakavulici nako mai ia. O tamana tinana e vakavulici koya nako tiko mai. Se o qo e cavutu mai vata na vanua e vakaukauataki tiko na ia na itovo. Ka na e kemudou kece sara, sarasara tiko vei kemudou na vakabuiniga tiko. E sa me yaga me ta maintain taki tiko na, me ta kua ni, me kua ni reva na noda itovo. Me ta ni shows our identity. E, sa dina sara ga, vinaka vakalevu yaca. Ko mada na au rawa ni koya yaca ni da raica na mai Viti 14 na yasana, e? Kena ka 15 tiko beka Rotuma. Au dau koya na veivanua taucoko e Viti au bau ia. Era dau koya tiko na mai ni na yasana o Namosi, e se tu nako tu na itovo, e tu nako tu na tovo ni vakarokorokotaki. Qai kora tale na marama mai Namosi era dau kilai tani ena buiniga. E, na kedra irairai. Au mada ga au rawa ni koya, au marautaka vakalevu noqu dau bau ya Namosi. Au qai dau raici kora na marama ni ra ulu vakaviti tu, dua na ka na noqu marau, ratou noqu isa, o ratou na raivaqa, o ratou nene levu e vale, ratou ne lada. Ia qo niu sa qai mai raici kemudou na tako, dou sa qai ulu vakaviti tale, sa qai dua na ka noqu marau sara vakalevu. Niu raica ni tiko e valu na tabatamata era na tomana tiko ni dua na laqua nako cavuta na yaca, e? Ni na yaco na gauna, e dua na gauna mai liu qo sa mareva na ulu vakaviti. Na cava na nomu rai yaca e vei kora na gauna sa bera mai? veikoro na Tako, na Lavo era vakarogo tiko mai, na bibi me ra vakaraitaka tiko ga na isakisaki kei na mosi na ulu vakaviti. Kila, keda sara na generation tu bau tiko qo, e ta na already encourage taki ko ra na se bau kama tiko mai me ra maintain taki tiko na ulu vakaviti. Kevaka e ta sama, kevaka e ta sama na ulu, veisautaka na taka na vakarau ni na kutukutu ni uluda. Ko ra tale na vakamuri, na ko ra tale me ra veisautaka tale na nodra, na rairai ni uludra. Ko na keda sara ga me ta vakaraitaki na ko vei ko ra, ra se bau kama tiko mai. Ko ra na qai vakamuri na mai na ko ra raici. Dina sara. Ko a dina sara ga, au marautaka sara na nomu, ko a tiko mai na yaca na vakabau. Mai noqu vulagi dua na marama ni Kadavu, e, Bulou Salote Nawalowalo. O koya principal tu mai Cakobau, principal tale na bau koya yaca i Lelean Memorial School, e. Qai rua na laqo e cavuta tiko, rau vaqasenivuli vata na kei yaca, Jenny Stella. Yaca Jenny Stella, qai koya tiko mai o koya, ni rua na koya e vakabibitaka o koya na loma ni vale vei ko ra na gone, me ra roga, me ra saravi. Rua na laqo na e tarai au vakalevu. Au vola tiko vakabau, e. Au vakadinadinataka na koya au a sa mai na, e, na bibi vei ko ra na gone, me ra saravi, na ulu vakaviti, me ra roga tale na, e loma ni vale ni cavuti tiko. Meda ulu vakaviti, e, ulu vakaviti. Koya na au vakanakonako i yaca i vale vei Lei, na nona vakaraitaki nako, ni ulu tiko vakaviti, qai veirai tale na vei koko ni ulu vakaviti tale na. Ia yaca, au dua tale noqu taro, kevaka sa na tukuni vei koko, macawa mai qo sa na gade i Niusiladi, e? Te o gade vei ratou nomu tutua, o tamai Rasi, o Andre, vaka tale na ia vei, ke mo gade mai Amerika, na taro bibi na, o na ulu tiko na vakaviti, te sa na via veisau, e a dua na taro, da na taroga vei na noda marama vulagi, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, Katarina Matilda, Mosese William, Keasi Tubanavatu, Lisi Tuena, bula vinaka Tinei Jerry, ni bula, ni bula vinaka, Tinei Hazel, bula nako Mote Vandenberg, vei kemudou na sema tiko mai Australia, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Lavinia Tamani, bula vinaka taciqu. Sa na lesu tale mai qo na noda marama vulagi, ena qai tarogi tale mada vua na taro. Dou bula, dou bula mai Niusiladi, tamai Rasi, dou bula nako, Tinei Rasi, vinaka vakalevu na sema mai, Tinei Hazel, vinaka vakalevu na sema mai. Yaca, au a tarogi koko tiko na taro nai, kevaka sa na tukuni vei koko, mo sa na gade Niusiladi, te na gade mai Hawaii. Nomu buini ga na tiko na? Ia. Ni bula, ni bula vinaka, Seni Naisoro. Ia. Taro ga noqu taro yaca. Io, na saga sara vakaukauwa me tiko na noqu buini ga. E, vinaka, vinaka vakalevu yaca. Kila na gauna ni ko sa na graduate, e? Sa na tiko nomu sede, o nomu yaca qo sa na kere sede tale vei koko. O kila na bau mai. Ia, isa, vinaka, vinaka vakalevu yaca na sema tiko mai. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni veitaratara tiko mai. Ia, au a sega tiko qo na noqu taba. Ia, tale. Ia. Okay. Ia, o kila sa na voleka ni mai cava na neirau veitalanoa na yakavi vinaka nikua vei kemuni na veiwekani. Gole tiko na vakavinavinaka vei kemuni taucoko sara na nomuni sema tiko mai na neirau veitalanoa ena vuku ni veitarotarogi me baleta na buiniga se na ulu vakaviti. Au vakavinavinaka sara kina vei na noqu marama vulagi dokai ena yasana vakaturaga o Namosi, Tarisi Rokotogalevu, na nona sema tiko mai o koya nikua ena veitarotarogi ni ulu vakaviti. Ia yaca, se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, dua tale na laqu au veivakawasa vei ko era na vakarogo tiko mai nikua. Ia, ni bula, ni bula vinaka, kalasi via tao vakalailai na nona mona livaliva na noqu marama vulagi, oti ga qo na sema tale mai. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara na nomuni sema tiko mai na noda veitalanoa ena ulutaga oqo. Vakavinavinaka sara kina vakalevu Litia Korosaia, Romera Ali, Tevita Robana Kadavu kei Koini Cokanasiga. Wainiqolo Veretayaca, dou bula vinaka na sema tiko mai Amerika, vinaka vakalevu na nomudou veitokoni tiko mai. Yaca, au kila ni ko sa lesu tale mai. Io. Au kila ni o rogai au tiko, sa na voleka ni mai cava ni daru veilaquaki. Dua tale na ka au via wasa vei ko era na vakarogo tiko mai na nodaru ulutaga ni veitalanoa. Vakanakonako na vei kemuni kece sara, Takona Lavo, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kerea noqu vosoti kevaka e vola vosa o koya e ori ke kilikili me tomno, kerea mo vosoti au. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Yaca, vinaka vakalevu na nomu solia tu mai na nomu gauna ena gauna nikua me daru mai veitalanoa. Vakanuinui vinaka na nomu sasaga ni nomu vuli cakacaka tiko na gauna qoi. Me yacova tale na gauna tou na qai sota ia na nomu tauri vola. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko ya qo i Hawaii, vei Koko, vei Raonau, Lei, kei ratou kece e vale. Tou na qai veitaratara tiko. Vinaka vakalevu sara Yaca na nomu lomasoli mo mai talanoa tu nikua. Vinaka Yaca. Vinaka vakalevu. Vinaka. Sa donu. Mo toka mada, loloma vakalevu i vale. Dou moce. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani. Vinaka, vinaka vakalevu sara Yaca, vinaka na sema mai. Isa, au kila ni lelevu vei kemuni o ni a yaco bera mai, me vaka ni o ni bera mai, ena da na rogo tale na sere totoka keirau a rogoca na marama veiyacani ena siga vinaka nikua, me tekivutaka na noda. Okay, sa donu. Vinaka vakalevu Yaca, mo toka mada. Vinaka. Vinaka, moce mada. Isa, vinaka vakalevu sara vei ira na bera mai. Eda na rogoca tale mada na sere totoka oqo mai vei iratou na Cripple Serenaders, me baleta na yasana vakaturaga o Namosi, Au Sokota Cake Yani. Au sokota cake yani, uciwai ko na mua, manumanu era sere mai na veitokai dua. James, rogorogo vinaka dina na sere oqo. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu na nomuni vakarogo mai ena neirau mai veitalanoa tiko kei na noda marama vulagi dokai, Tarisi Vunidilo Rokotogalevu. Vakavinavinaka vei koya na nona gole mai me keirau mai veitalanoa tu, vei kemudou kece na Takona Lavo, vinaka saka na nomuni bau mai na gole nikua, na neirau mai veilakoyaki kei noqu yaca, vakanakonako vei kemuni taucoko sara ena kena tutaki tiko ka cibitaki tiko na ulu vakaviti se na buiniga. Sa vakamoce ya vei kemuni taucoko, nu vakacegu toka, da na qai mai sota tale ena 6 na kaloko na gole nikua, ena bau tale tiko mai e dua tale na gone yalewa ni yasana vakaturaga o Macuata, ena 6 na kaloko ena gole nikua, na Siga Tabu, na ika16 ni siga ni vula o Julai. Ni qai vakacegu toka, ni moce mada.